Ngay tì bà mùi, lê rô mang bà mùi, tì krong dì rô xa lâm thầm ấy, cư chì mì sọt đô chì kéo thả, nâng plâu nơi tì krong cư mì sọt đô chì kéo. Cò, mì nì mất tà rô bì nì sai rô bà bè, tì krong nì chì mì sọt bằng chạ thả, tì krong nì cư chanh mọc bì nì sai rô bà bè, hào nì sai rô bà bè chì mê chà, chì ăn thiệt. របស់ទីក្រុងនេះខមាសសតតែផ្លូវនិងទីក្រុងគឺដូចជាកែវថ្លានិមិត្តរូបថាទីក្រុងទាំងមូលគឺថ្លានិងមិនស្រអាប់សំបីបន្តិចមួយប្រសិនបើយើងយកនិស័យរបស់ព្រះជាផ្លូវតែមួយគត់របស់យើងនោះយើងនឹងបរិសុទ្ធគ្មានការលាយឡំហើយថ្លា miễn phiếp sổ áp na mùi lợi bì bà sân bà dương trâu bàn chạc bình chô nâng chúa triệp đòi bà vinh nhiên đó chỉ vật nụ khẳng khăn ông luôn rồi bà dương khai chỉ thla nâng plư thla khổ bà sân bà dương chẳng miên ca đầm ná chỉ vật krom chùm nôm đọc bớt nụ krom chùm nôm toa trâu tài chỉ mê ពលគឺយើងត្រូវតែនៅក្នុងនិស័យរបស់ព្រះទាំងស្រុងដោយហេតុនេះយើងត្រូវការការងារនៃឈើឆ្កាងដើម្បីសម្អាតនិងបន្សុទ្ធយើងខភាពខុសគ្នារវាងគ្រីស្ទសាសនាក្រេដែលក្បត់និងក្រុមជំនុំពិតប្រកបគឺថា 1គឺលាយឡំហើយ1ទៀតគឺបរិសុទ្ធក្រុមជំនុំតំបន់ដូចជាក្រុងយេរូសាឡឹម គួរតែភ្លឺថ្លាដោយគ្មានលាយឡំណាមួយឡើយការបំរុងចិញ្ចឹមនៅពេលព្រឹកកូរិនថូសខ្សែទី2ចំពោះ5ខ21ត្បិតឯព្រះអង្គដែលមិនបានស្គាល់បាបសោះនោះព្រះទ្រង់បានធ្វើឲ្យត្រឡប់ជាទួបាបជំនួសយើងរាល់គ្នាវិញដើម្បីឲ្យយើងរាល់គ្នាបានត្រឡប់ទៅជាសេចក្តីសុចរិតរបស់ព្រះ ដោយនៅព្រះអង្គនោះឯងវិវរណៈចម្ពោះ1ខ7ឯសេចក្តីអកំបាំងពីជើងចង្គៀងមាសទាំង7នោះស្រ័យថាជើងចង្គៀងទាំង7នោះគឺជាក្រុមជំនុំទាំង7នោះឯងវិវរណៈចម្ពោះ22ខ7ទេវតាក៏បង្ហាញឲ្យខ្ញុំឃើញទន្លេនៃជីវិតថ្លាដូចជាកែវចលនាយ ដែលហូចេញពីបាលាំងនៃព្រះនិងកូនជាមលទ្ធផលនៃការបាត់ពិសោធន៍ព្រះវិញ្ញាណដែលកំពុងរស់នៅនិងកំពុងធ្វើការនៅក្នុងខ្លួនយើងគឺយើងក្លាយជាមនុស្សសុចរិតដោយឯកឯងនៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងគឺថ្លាភ្លឺថ្លាដូចជាកែវចលនាហើយយើងក៏ស្គាល់ពីព្រះហឫទ័យរបស់ព្រះ ភ្លាមៗដោយគ្មានការខំប្រឹងប្រែងនោះយើងស្គាល់ពីគំនិតរបស់ព្រះអង្គម្ចាស់ហើយមានការយល់ដឹងច្បាស់អំពីឆន្ទៈព្រះហឫទ័យនិងការងាររបស់ទ្រង់បន្ទាប់មកអ្វីដែលយើងធ្វើគឺស្របតាមគំនិតនិងឆន្ទៈរបស់ព្រះអង្គម្ចាស់ប្រសិនបើបងប្អូនត្រូវបានចាក់បញ្ចូលនិងជ្រួលជ្រាបដោយព្រះវិញ្ញាណផ្ដល់ជីវិត នៅនៅខាងក្នុងខ្លួនរបស់បងប្អូននឹងត្រឡប់ជាថ្លាបន្ទាប់មកបងប្អូននឹងស្គាល់អ្វីដែលនៅក្នុងគំនិតរបស់ព្រះអង្គម្ចាស់បងប្អូននឹងយល់ពីអ្វីទៅដែលជាព្រះហឫទ័យរបស់ព្រះអង្គម្ចាស់ដែរដោយឯកឯងបងប្អូននឹងស្ថិតនៅក្នុងព្រះហឫទ័យរបស់ទ្រង់ នឹងធ្វើតាមព្រះហឫទ័យរបស់ទ្រង់ជាលទ្ធផលបងប្អូនត្រឡប់ជាត្រឹមត្រូវចំពោះទ្រង់លើសពីនេះទៀតបងប្អូននឹងដឹងថាបងប្អូនគួរប្រព្រឹត្តចំពោះអ្នកដទៃយ៉ាងដូចម្តេចនិងថែមទាំងដឹងថាបងប្អូនគួរចាត់ការជាមួយទ្រព្យសម្បត្តិរបស់បងប្អូនដូចម្តេចទៀតផងបន្ទាប់មកបងប្អូននឹងត្រឡប់ជាមនុស្សសុចរិត
chia mà nụ đại trâm trơ tàng nơi khổ nông rương tội nâng rương thông chia mà nụ đại trâm trơ chấm bố bè chấm bố nẹ đọt tây nâng chấm bố khuôn ai nít chia bộ cổ đại xâm đại chân bè bật sẽ kể đầy sốt chất rất rồi bỏ quát cứ chia rụp hiếp này bè chia bè đại bàn xâm đại chân bộ ấm nát ngay này nơi khổ nông krong bó rì sọt cứ thơ bì miết sọt mẹ nị mật rụp bì nị say rồi bỏ bè bọn tốt bì dương châu tự khổ nông krong dưới đô xà lâm thầm mây dương trời tệ đà nơi lơ nị say rồi bỏ bè chia plâu rồi bỏ dương miết sọt này plâu tại mùi cốt khổ nông krong dưới đô xà lâm thầm mây cứ priếp đồ chia kéo thả đài nị mất rụt thà miên phép sổ áp lại plâu mía cứ thả đồ chia kéo cho rõ nãy đòi miên phép sổ áp nị bằng hát thà bà sân bà dương dọc nị say rồi bà bà thơ chia plâu tại mùi cốt rồi bà dương nụ dương nông bói sốt miên cả lê lắm hỏi thả đòi miên phép sổ áp lại tí krong toal cứ thơ bì mê sọt đòi khuyên cả lê lòm lại ní bằng hai thà krom chùm nôm trơ tay mộc bì bè mùi rồi phía rồi krom chùm nôm trơ tay mộc bì nị say rồi bọc bè chẳng đại khát bánh tay khôn ông chùm nào Christian sắp ngay ní krom chùm nôm cứ chỉ cả lê lòm khuyên chùm mùi nâng này khá này nị say rồi bỏ bè nâng này khá này nị say rồi bỏ mạng nô để thật lẽ cho bà sân bà dương trong miền cả đồng náy chi vật krom chùm nôm bật bà khát cứ krom chùm nôm toa trời tại chìa miết sốt miền này thà krom chùm nôm trời tại một bì nị say rồi bỏ bè nơi trong này dương trời cả ca nghe này chơi càng đồng bầy bằng sốt nâng chùm rẻ bụi dương bà hai chứa xám sắp chân nam môn khu nhóm bàn lưu biệt khlây mùi này dây thả bó đi xót khóc bì xâm ạp nâng bê khu nhóm lưu biệt nữ đọng bông khu nhóm màn ạ dô bàn tế hỏi khu nhóm nhẹ bà áo dàng khlăng khu nhóm kết thả xâm ạp cư lọ cực hoàn hải bàn tay nè nị dây biệt nì bàn nị dây thả dương nơi tại trời ca ai bàn bối sốt đôi chìa miết sốt đại trời bàn bọn sốt đạm bay ai miên đạm bay cùng ai miên cả lia lòng khá nâng đạm bay ai thả chắc tăng bì bê nụ mô bà ông mẹ cha bàn bằng hai khá nhông bàn tách mà đoàn bàn tách mà đoàn bì phiếp khó khá nia rồi viên xâm ạt nâng bối sốt bông bôn chìa tí sở lãnh mà nè ai miền nị say là ở sụp phết sát bàn tay nơi tại miền cả lý lòng quạt mình tha tì bàn tay sợ ập quạt miền nị say là ở hơi sát bàn tay bong bồn mình ai mưa khơi tam rồi chạy quạt lại cả khai chưa mà nô sầm ạt cứ chỉ rương mùi bàn tay cả khai chưa mà nô bối sốt nằng tha cứ chỉ rương mùi tiệt nếu bị khá bóng bồn à chụp nâng phụ bóng bồn bối xuất nực nông bóng mà chả đài bóng bồn miền à rõm thá mình trâm tài sát bóng nâu tế bánh tái có thả đôi chì kèo cho này phong đài nhóm miền bảo vật mùi chìa mùi nâng bóng bồn hối chí mê nì ở rời dạ bê chiêng 30 chân năm một hỏi nếu khá nông chân năm tiền ổ nô rốt bê đại khu nhóm bản chua quát khu nhóm miền ả rõm thá quát chìa mần ủ thật là bê khu nhóm ổng côi nâu mô quát khu nhóm ách mơ khớn tam rời dạ quát rốt bê đại quát cho nâu lơ viết tì cá đọc bầy ách chí bài mê riêng bộ nẹ sạch đạp ách miền ả rõm thá quát thật là dương cua tài chức bác thá quán tài sát mình cướp quan tệ dương trời tại ban bản sốt đòi ca sụp cột rồi bỏ rõng mấy cha nơi lưu chơi càng.